Iti dati nga gundawa intay nga roden amwen intay denggen ti panakaibasa ti pakasaritaan ti parikot iti biyag ti agproblema nga saan mo't nga nagsurat ni Merlin iti Lawag City. Kagkastuman nga rod naglaon ti surat ni Merlin. Dear Kasinyong, irugik man ti amin idita mangrogruging kaming pelaeng kani lakay ko nga misyong nga mangbangon iti pamilyami. Amok idin nga agpadpada kami kani misyong nga agapu iti narigat a pamilya. Ngem kalpasan ti dua tawen sipod nagamamu kami, sipod iti nagdaton kanya, inaklon ko isuna. Gabuta dakkel ti pamatik ken talek ko ken kuana, nga babaen iti sirib ken talentuna. Ket naranyag to ti agbalin nga masakbayan mi ken ti pamilya nga bangunin mi. Wen Kasinyong teenager na pala idingem, nagpintasen ti boses na ni misyong. Ket gapu iti pintas ti boses na adu dagiti radio stations nga agkalikagom nga mga laking kuana bilang akas talent. Inusar nga rod ni misyong ti boses na nga iso ti pagsapulan na. Nagbalin nga announcer ti radyo, nagbalin nga dramatista. Ket ko talaga nga talented. Malaksid nga gwapo. Nasamit ka talaga di nga ti balikas na, tunggal kasarita kisuna, very thoughtful. Asin no kumangarod ti babae, nga saan nga ma-inlove iti kasking kuana. Boses na pailaeng Kasinyong nulabsak ti agsaog ket maregregen ti pantik. Inaklon ko nga rod, impaay ko ti amin-amin ko. Ket gapu iti dayta saan mi nga naituloy ti panagbasa mi ti kolehiyo, tanasapaak nga nasikugan. Ket idi namuan ni misyong nga masikuga Kasinyong ket injaya na metten ti panagkasarmi. Narigat nga talaga ti biyag idi, aglalo ket agpada nga marigrigat, agpada nga nanumot ti pamilya nga naggapuan mi. Angem kumpiyansa akidi nga maisakad ni misyong ti panagbiag mi, aglalo yun to na anak min ta regular mo ti trabaho na iti radyo, agsursurat iti drama, agakakam kas aktor iti drama iti radyo, pasaray announcer, ag-report iti news. Ngem nagbiddutak idi Kasinyong dati amok babayan iti talento na ket alisto nga lumong ti biyag mi. Babayan iti talento na ket nalakan nalaing nga maisakad ti panagbiag mi, aglalo idi tag sa sarunod iti anak mi. Taloy din ti anak mi ken ni misyong Kasinyong ket talaga nga agalit ti rigat ti biyag. Tunggal iyawat na ti sweldo na ket nakamisuutak. Daytoy laeng? Ha? Anya ti kahit mo sawen bakit? Daytoy laeng ti sweldom. Daytoy manen. Kastoy laeng manen ti awat mo kanyak. Saan nga sweldo dayta bakit? Bayad ko kadagiti drama nga sursurate ken talent fig kadagiti drama nga adaakem ko ken ti panagibasbasa kiti surat. Kanahin lat nga kastuhin, lakay. Kasaan nga makaanay daytoy? Talon dagiti anak ta. Ket dumagdak kelen ti gastos da. Ti gastos tayo. Ket dayta madlaeng ti inawat ko nga talent fig bakit? Itagyaman tayo pekit di at, takdakkel tayo awatek, kem dagiti tadto mga regular nga empleyado ti radyo.
Tanong ko wen angin napan amin nga oras mo ni ti radyo, misyong. Mano nga drama ti sursuratem. Mano ti drama nga adaakem mo ken si ka mismo ti direktor. Agibasa ka pa iti surat iti aldaw. Basare ag-report ka pa iti news. Halos adda amin ti oras mo iti radyo. Ngem ito'y laeng ti iyawat mo kanyak. Alagat pasensya ka na bakit? Nababamat nga talaga ti rate iti radyo di ti probinsya. Kat anusan ta ah? Baring ngumaton tumet laeng ti rate. Wen nanging kasta nga kanayon ti bagbagam kanyak, tunggal iyawat mo ti sweldom kanyak. Tunggal agreklamo at. Ngem numan adda paggatwan na lakay, basit metlaeng kasla dita matlamarik na. Saan nga makaanay tititad mo kanyak? Kat laglagi pa agbasan ton dagiti anak ta. Kat dakdakkel ton ti magastos syempre. Kat kasano nga rodno kanayon nga kasto ti talent film nga iyawat mo kanyak. Katanya nga rin ti maramid ko no kastamot ka talaga ti talent fee iti radyo. Kit agriri ka ah. At dakarbi nga mga agriri ka po ta saan nga umno ti awatim nga talent fee. Sayangim laing ta talentom. Nalaing kalakay. Kit ti kinalaing mo, isut patsek nga kang runaan nga rason no api nga nangatot rating ti radyo nga pagpapaayam. Awal laing met ti maawat mo nga incentive, no bonus. O, kadi kita nakatado nga drama nga sursuratem. Nga, no, ag number 1 iti rating, at ako mamit maawat mo ah. Katanya ko, ti maramit ko na awan. Katawan ti mabaling ko, ano day talatitid da. Agpanunot ka kumalakay. Ha? Mang panunot ka't pamuspusan, tapno manayunan tikit kita, iti radyo. Di mo kumatuladin, nagit daduma dita. Asino nga daduma? Nagit aday ti radyo nga, dadakkel tikit kitain da. Oh, agyan damit iti radyo nga padam. Ang api nagpipintas ti babalay da. Makagatang damit iti kutseda. Nagarbo ti biyag da. Asin no kuma. Dagiti adda iti radyo nga umawawat iti kwarta ka dagiti politiko. Nga kasukat iti prinsipyo da. Oh, saan kumit imbaga nga kasta? Kasla kasta ti kahit mga sawin. Kahit nga tuladin dagita mangus-usar ti kinaadadat radyo. Tapno agkakwartada. Saan kung itong maaramid deta, Merlin? Diyak kayat nga agapo iti kas dyan nga wagas, ti ipakan ko iti pamilyak. Ti ipakan ko kada kayo. Kay kaya't kulaingin ti agrigrigat, ngim iti bumak na nga agapo iti saan nga umno nga wagas. Tandaan am deta, Merlin. When kasi yung pudno ti ko na animation nga nababanga talaga ti rate ti radyo. Kadagiti talent akas king kuana. Ano saan ano man manulaing ti akem mo iti radyo, lalo ka ti radio drama. Manulaing rin ti talent film. Manulaing met ti awawatin da. Kagapo tatalo ti anak min ket talagang agri-react, agreklamo ak. Agasem, ti kinalaing ti asawa, ala amuyo met deta kasin. Iti kinaaddo ti mangdayaw keng kuana iti kinalaing na nga agsurat, agputar iti drama. Iti kinalaing na nga agibasa iti istorya. Ganti kita pintas ti boses na. Saan nga umno ti awaten na nga talent fee? Ngayon saan ka ibaga ti asawa ka sinyong nga saan mo nga dati talent fee na ti kang runaan nga gamgamgamon na dati kang runaan nga kalikagom na iti panagtrabaho na iti radyo. No di kat magustuhan na. Kaya't na tiraramidin na. Passion na. Ti broadcasting. Love na ti agsurat iti drama. Ti agistorya. Iti mga ramat iti boses na iti radyo tapno mangliwliwa iti pada nga tao. Angin sa bali ti panawin idin, praktikalin. Gaputa dumakkel dagiti anak min, agkasapulan damit ten iti siyempre dumakkel mo ti gastos. Katunggal agreklamo agtunggal agalik ti rigat mi. Kaslamadlaw ko nga ma-frustrate ti asawa. Nga inaramid na metten di amin ng kurang lata. Nga di na pa yan amon anyat aramiden na.
Halos ited na amin ti oras na iti radyo nga pagpapaayan na. Ngayon, awan met latat pagbaliwan na. Masansan met idin nga uminom iti arak. Tunggal ma-frustrate. Tunggal agapa kami. Tunggal agreklamo aggapo itrigat tibiyag. Nubasit ti sweldo na. Kadita arak. Arak ti sangwen na no kasta nga di na amo no kasano na nga sungbatan nagiti sa ludsod ko. Kasano kami nga rodin na pamilya na. Kasano kami nga rodin nga pamilya na. Lalo ka digiti anak mi no kasta na nga kastan. Tiyaw awat na nga sweldo na kanya. Nakainom ka manin. Basit lang. Basit kita man ta panagnam agdiwer-diwer ka manin misyong. Basit lang ko na kwen. Api kami nga dita arak ti isang sangwem. Di ka ko magpanunot iti mabalin mo nga sideline. Tapno naman ayunan ko matikita tayo. Tulungan ka kumaangi babasit pa di kita anak ta, misyong. Di mo lang makasarita mat dita manager yun. Awan ti maramida. Bakit? Agan anos kalata. Dumting tulat at ti panawin nga. Makalungaw tayo tumatlaeng. Ang iminton ka ano? Aramatin met na talentom. Ang kastiwit ti kasukat na. Tinarigat ka pa nagbiag tayo. Kasanon, mga tiwan. Imbes nga reklamo ka. Agkang ka man. Bakit? Deta ti paglaingam. Makatuwi na. Baring no mapagustuhan na kita. Makapanunod na kiti napintas nga baro nga drama. Baro nga drama? Uri na yun ang pati drama. Kasla di tamot marik na manayunan ti talent film. Saman. Di mo kadiam mo nga. Tunggal malpas na ngagpapas bakit kita. Ado ti sumreg nga idea nga istorya iti panunot ko. Nalalay nga agaramid ti istorya. No mapagustuhan ti riknak. Deta ka ti paglainga. Ala na, magatoy na. Alang ganda na agibos ti drama kong maysan. Masapol nga da isarunok atagos nga baro nga drama. Sika nga talaga. Wen kasin yung uri na wasta ti rigat ti biyag mi idikat. Di milatamet liwayan. Ti agpapasi ti ragsa kakasagasawa. Bakit di ata, di na inyan impas ngay kon, ti inaudi nga anak mi kat nagpalaygit ako. Tapno saanin naman na yunan. Matitamad kaya man manayunan ti anak ta. Ay, talagang saan ta nga nayunan? No kastoy lang ti biyag ta. No kastoy lat sweldom. Ay, rumbing nalaing nga saan ta nga aganakin. Alagat ta. Uri no saan ta aganakin. Pagustuhan tala tamit tirik na ta. Bakit? Marlene? Ay, teta ti paglaing nga misyo. Makatiman, kabangbang luka. Sika, agat arak ka. Uri agat arak ka. Nabang luha. Di mo't kayat mo pa yun, agat arak ka. Tanalalaingak. No nakainumak, saan ka di? Sika nga talaga. Baka makaring di kita anak ta. Saan? Inayatik laing. Saan taon nga makaringgor ha? Kasi yung pudnuti ko na ni Misyong na nalalaing no nakainom. Aglalo no eksakto laing ti inom na. Tikat laing na nga mang romansa. Siyempre, adot amuna ta. Adon na kiti padas iti biyag. Padas na kiti agasawa. Nga, ibasbasa na iti radyo. Tikat kargat na nga mang tulad.
Tiket kargat na nga mangipakat no, anyat ibasa na iti radyo. Iti letter reading nga programa na iti radyo. Ipakat na kanyag. Kat no kumaimbasa na itay aldaw, kat kastaunay pinang romansa, dati lalaki iti asawa na, kastaunay may ti panang romansa na kanya. Bakamat numaungtan ka yung no. Masubraam. Kasi yung gaputa, awan idi, iti, buko da kwarto da kita anak mi, agkakasilid kami laeng, saan na mabalin nga naringgur, ti aram, saan na mabalin nga naringgur ti aramin, ti panagpapasmi ti ragsak iti asawa. Sigurado nga makariing da. Agabay kami sa digiti dua nga babae, sa tinauna nga lalaki, agid da iti baba, iti swelo. Iso nga na inayad laeng, tunggalag papas kami kasinyo. Merlin. Ket no dandanimin nga matupar iti kangatwa na langit dituyen nga medyo paspasan nilakay ko nga misyong Mami, Daddy, sakto manin lakay. Sakto manin nga makariing. Naglipas ta, nakariing ni siya rin. When kasinyong lupay saan ko ngayon surat daytoy nga problema, daytoy nga pakasalitaan mi, amo ni yung dayta. Kasi agin tuturog no kwa isuna. Idi ubing pay ni yung agkakasilid kami, gaputa may salang may tisilid, iti pagkasiraan mi idi. Ada digiti gundaway, ngagpapas kami ngagasawa. Dati amumi kat maturog da aminen ngem gayam kat agin tuturog laeng idi ni yung. Buy-buyain na kami gayam mapalimed. Isumad lang nga nasapay din yung agpupok iti CR nga 30 minutos. Nga no rumwarkat saan mat nga nabasa ti buok na. Nga magling nabasa ti bagina ngam saan mat nga danom no dikit ling Sorry, Mami. Iso nga uri no kasano trigat ti biag mi kasin yung gata. Tunggal lagpapas kami nga agasawang kat nakaragragsak kami. At kanayong kami nga agkari. Nga agtinulong kami nga agasawa. Nga nyaman na mapaspasamak kat tulungan mi ti maysa ken maysa tapno no maysa kad mi ti panagbiag ti pamilya mi. Anya nga talakay no tulungan ka. Anya tigayit mo sa wen bakit? Kat sa anak agtrabaho sa anak ag-empleyado, sa anak asombreg iti kumpanya. Anyang orti aramidem. Mabali na kag negosyo. Uri dito'y balaylaeng tapno no mairapin ko latamat nga iwanan di kiti anak ta. Negosyo? Wen. Kas kumaitian niya. Komporme dita asla dito'y lugar tayo napig sa tiratan furniture. Padasin tayo umutang tayo iti puunan, pagpuunan. Weno manglukata kiti sari-sari store tayo, pagtitinulungan mi kadagiti anak ta nga bantayan. Sari-sari store. Weno, mabalin ko ti rapin tagla ko iti prutas, kas kuma iti saba. Ulit adagagayim ko nga mabalin nga mang supply kanya. Anya ti makunam lakay. Akit sigalat ta bakit? Basta di mo lakit di mabaybayan dagiti anak ta. Saan met siguro lakay ta sa anak met garumor iti balay. Dito'y matlay iti pagpestuan ta iti negosyo. Alam makaamu ka nga ron. No patsem nga makatulong,
Akit di padasi mabakit. Agyaman naklakay. Oh, di mo ka di kayat nga intay ti kwarto. Ha? Intay ti kwarto, dadaramidin ta. Anya taramidin ta? No siyak, nalalingak nga garamid iti drama. Numalpas ta nga agpapas. Ha? Baka at nalalaing kamat nga mang panunot iti negosyo, no malpas ta nga agpapas. Sika nga talaga, misyon, doon nga amom. Umikakit din. Nabaring makapanunot ka iti napintas nga negosyo, kalpasan ta, nga agpapas iti ragsak. Bakit? Ay, tinak mo yun, ay, baka sumangpet, di kita ubing manipot iti eskwela. Ay, saan? Wala ka ti ipaspasan ta. Pinadas ko nga rod kasin yung tinagnegosyo. Kasi iti imbagak hilakay ko, insingasing ko. Nang ipatakder kami iti Ratan Furniture, when Ratan Making Furniture, Ratan Furniture Making kung nakuma. Digiti agaramid ka, digiti na dumadum mga furniture, manipod iti Ratan, way nga kunada. Digiti malaga-laga. Ang saan mo't gayam nga asi-asi ti agnegosyo. Ada digiti aldaw nga adamalako mi, adamat digiti aldaw nga awan. Ada digiti aldaw nga dakita mi, ada digiti aldaw nga awan. Adu pa nga negosyo ti pinadas ko kasin yung sari-sari store. Napadasak pa iti naglako-lako iti prutas, iti sango mismo iti pagkaskasiraan mi. Padasak pa iti nagpapaupa ka digiti gaputa ti kasinsin ko ket adda bukod na nga digiti VHS kada Betamax rental. Nagpapaupa ka digiti VHS kada Betamax. Oh, kita nakiyasarita aking kuana nga numabalin ket pabuludan nak kadigiti muray digiti daan ta iso ti ipaupa mi met kadigiti karuba mi. Ani adalat ta digiti negosyo nga naganar adamat digiti malugi. Adamat ket di maitulong na ang saan latta nga makaanay kasin yung ta bayat ngaglabas ti panawen ket ngumato mat nga ngumato iti gastos. Ngumato ti presyo digiti magatgatang ket agbasa met ten digiti anak mi. Agingga nga naserrek ni misyong ti politika. Ti maray akas kagawad iti barangay nga ayan mi idi pagiyanan mi idi ket kasi ni Apo Diyos napagasatan mo't nga nangatiw. Ang gaputa ba si ti sweldo iti kagawad iti barangay? Kanya nga tanong patasik iti nga to oposisyon. Anyat kit mo sa nagkapitan ka? Saan nga kapitan Anya ko mga root. Patasik ti tumare akas konsehal dito ilawag. Konsehal? Wen. Konsehal dito syudad? Saan nga dito barangay? Wen, sanggun niyang panlunsod. City Councilor. Ay, ti amok no kapitan laeng. Tas umaruno ti kagawad ti barangay ket kapitan. City Councilor ti bagtarayam? Dagos ka nga lumagto iti City Councilor? Katuna, dagdag kilmot laeng ti sweldo kaya nadudo ti mapagserbiak. Kaya't ko nga talaga ti agserbi iti umili bakit. Ken dagdag ti sweldo nga talaga iti konsehal. Ang ada nga nang rudnamnamam lakay nga mga atiw. Ket nabiit ka pa iti politika, one term ka lang nga kagawad, saka tumaray nga konsehal. Adamat siguro namnamak abakit. Adumot ti makamamu kanyak dito lawag. Ket sikat mo tinagang ko iti radyo. Gaputa sikatak iti radyo. Sikat tinagang ko. Angin kasano nga ruden ti trabaho mi ti radyo. Ket nunasken nga ibatak dagiti daddo mga trabaho kiti radyo ket aramidek bakit. Uray tadakdakkel mo ti sweldok ito no agbalina kon nga sanggun niyang panlunsod. Dakdakkel mo't lang nga amang ngem ti talent fake iti radyo. Sigurado ka? Uwen, ipadas ko bakit? Kasta nga rod tinapasamak kasin yung kasladyak pela mamati idi nga timmaray ti asawak
iti 1992 elections para city councilor Tilawag. Nagtitinulong kami nga pamilya kasinyo karaman dagiti partidos ko, partidos ni lakay ko, dagiti kakabagyan mi, timulong da para iti kampanya. Ket gaasi ni Apo Diyos ket napagasatan met nga nangatiw ni lakay ko. Kas sanggunyan panlunsod member iti syudad Tilawag iti tawen 1992. Nga sipod iding ket marik nami meten nga marik nami nga agasawa ti pagdumaan ti biag mi idi adda laeng isuna iti radyo ken idi adda isunan iti politika. Dakdakkel nga amang ti sweldo na. Ngano agyawa ti sweldo na ket sa anak agreklamo. Mangrugi met idin nga magatang mi dagiti saan mi nga magatang idi. Digit aglalo ka digiti anak mi. Daddy, mami, kaano tayo nga ta makagatang ti TV tayo tapno saan kami nga mapan makibuybuyat TV ti karuba. Mami, agpakabiti ko mami ti telepono mami. Di karuba tayo da telepono da. Mami, daddy, inton ka ano nga dabukod tayo nga rep tapno di tayo makirerep iti karuba. Mabanyo barok tayo inton no sumaron na bulan. Magatang tayo net a rep. Sumaron nga bulan, gumatang tayo met ti TV. Into no sumaron nga bulan, agpakabit tayo met ti telepono tayo agpa-cable tayo pa Ay, talaga daddy? Wen. Thank you daddy. Kasta unay ti ragsak dagiti anak mi, aglalo ta mariknada met nga lumungaw ti biag mi kasinyong ngano da pagatang da no lakit di kabailan mi ket gatangin mi. Saan nga kasliding agkurkurangin. Agingga nga nakagatang kami pa'y itibukod mi nga motorsiklo nga nagbalin nga service mi nga agasawa. Service na nga mapanagtrabaho. Nga no awan trabaho na service kumet nga mapanagi-deliver kadagiti lakok wenno konforme. Ang MTD mi nanamnama kasin yung itidayt na nga itidayt na kaadda iti motorsiklo. Iso tinang subok kada kami nga agasawa. Sinubok na iti pamati mi iti Diyos. Idita, iti maysa nga rabii nga adda iso na iti trabaho na madipay nagawid. Napananangatan ni Misyo kan nakalad. Rabi, hindi pinagawid. Weno di magas katapelain nga. Kada ti kaubraan na nga. Nga ag-birthday, weno ada nga taman dinagasan nan. Baka napan man nakiinumin. Diyos ko. Mapan makiinom kat nakamotor. Aging nga dati mawag kada kami iti landline kasi nyong kati padamag da. Nga ti asawak kano ket adday ti ospital. Gaputan na disgrasya iti motor. Na-slide ka no, gaputan na iti bunton iti darat. Nga naka-slidean na ket simirok ka no isuna iti kalesa. Ket timama ti ulo na iti ligay winupilid ti kalesa. Kasta ulit iti nervyos ko iti kasinyong ket napanak adagos iti ospital. Ket dito nga naamuak nga critical ti kalagayan ti asawa. Nga saan pa yan nga kaya, saan nga kabailan, dagiti ospital, diti probinsya, nga tamingen, dagiti sugat ti asawa. Nga kasapulan pa ilaeng nga, kasapulan nga maipamanila isuna tapno idyan nga mataming ti asawa. Mumiiding kasing yung mapukaw mi ti padre di pamilya. Amok idin mapukaw ko ti asawa. Amok no mapukaw dagiti anak mi ti amada. Ngayon babaen ti bileg ti kararag ken pamati mi iti Diyos kasinyong ket nakalasat met laeng ti asawa. Babaen pa iti tulong dagiti gagayem mi. Timulong para iti gastos.
Ket kasi ni Apo Diyos nalasatan met laeng ni misyo. Naikan nga ron ti asawa kiti may kadwa nga biyag, may kadwa agundaway na. Ket dituyen nga ad-addan nga timibker ti pamati ti asawa kiti Diyos. Kanayon meten nga mapan na agsamba ket karagragsakak launay. Iti talo atawen nga panagkonsehal ti asawa kasinyong alag paisong adda digiti nagatang min nga dati nga di mi magatgatang 5 awbas iti biyag mi angem awan met ti urnong mi tay di na disgrasya ti asawa ket halos digiti urnong mi ket napan nagastos met laeng saan met nga rod nga agkurakot ti asawa ta saan na nga ugali. Ket ti pagdanagan mi launay kasinyong ket ag high school met laengen digiti tallo nga anak mi. Ket so magmamanulay nga tawenen ag college danton. O ket no agigiddan danton ang kolehiyo di namak pa no agigiddan dan kasano nga ruden. No kastoy lang nga kastoy ti sweldom lakay. Amang ano saan to nga makaanay nagkolehiyo ton dagiti anak ta. Hindi pa sigurado nagtultuloy nga daka iti politika ko nakuma. Ha? Kasano no saan kanton nga mapagasatan nga mangatiw inton sumarunong nga eleksyon? Apay ko mga saan? Ket siyempre, saan kan nga aktibo iti radyo, sipod idi konsehal kan. O, ket adon di kiti saan nga makanggig king ka iti radyo. O, saanan nga matunog tinagan mo iti radyo? Wala nga magserserbiak met kadigiti tao. Wala nga sa balit politika. No sino digiti sikat isud dakkel namnaman nga mga bak. Amang ano di da kanto kahit nga butusanen no maminsan nga eleksyon ta kayat da nga agsubli ka iti radyo. Syempre mailiw da ken ka iti radyo, mailiw da iti boses mo. O makakit no ipaatiw da katap no kapilitan nga agsubli ka radyo. Saan mo siguro bakit? Uwi nang panutim la ta alakay kasano nga do saan. Kasano to pengarti panagbasa di kita anak ta. Daksang gasat kasinyong ket saan nga talagang naigasatan ti asawa ti may kadwa nga panagtaray na iti si marunong nga eleksyon. Nagsubli nga rod isunay ti radyo, nagtultuloy met ti panagnegosyo napyala danayon ti kita mi nga agasawa. Angin madandanagan aklat ta kanayon iti ta dandani nagkolehiyo digiti anak mi ket marik namin saan mi nga kabaylan nga pagbasahin ni da. Kinasarita mi pa yan ti inauna nga anak mi ano mabalin ket agsardeng to pay laeng. Kay kinasarita mi pay digiti anak mi ngano di mi kaya ket adamay sa kadakwada nga agsardeng pay laeng agbasa. Ket day talaunay ti kabutbuting mi day talaunay ti di mi kayat ko mga mapasama. Di kayat mi kumagat amin da ket maituloy dat panagbasa da. Iso nga iti maysa nga aldaw nga panagsarita mi nga agasawa. Anya nga tano, agabrudak lakay. Agabrod? Saan nga mabalin? Panawam di kita anak ta. Urita na nakim damot din. Aglalo ti inauna. Aglalo ni Junior. Alawan na nakim sunan. Ala. Kaya't mo ka di nga umadayo kada kami nga pamilyam. Uwi na nga dagdakil ti oportunidad iti abroad ngem dito hoy. Adamit negosyo. Adamit trabaho. Uy nangim saan nga makaanay? Di mo ka di mapanunot nga. Ito nag-college dan. Kasanon to nga ron din makaanay to nga ron kita. Basta jak kayat no konak nga jak kayat saan? Saan nga mapapaniti abroad? Uwen kasi nyong ididamo katagked-ked ti asawa. Ngem, nagkarkarara ka kiti Diyos. Di mawatak iti signos senyales king kuana no ituloy ko metlaeng ti panangalo ko iti asawag tapno no palubusan na nga mapanagabrod. Kaya di ikanak iti Diyos ti senyales nga
agabruda. Ta ni Apo Diyos ti mang tarabay kanyak iti kaaddak iti abroad. Inalukoy ko manen ti asawak. At kaasi ni Apo Diyos pinalubusan nakmet laeng. Dati kunak kanayon kami met agtinawag. Adamet tanay din, adamet cellphone din. Iti kaaddak iti abroad kasin yung ado dagiti rigat sakripisyo nga nagpasarak aglalo ti iliw. Number 1 deta iliw. Aglalo iti umuna nga tawen ko, umuna nga dua tawen ko. Halos rin nabiing agsangsangit ak asin yung gaputa mail iliwak iti pamilyak, mail iliwak iti asawak, mail iliwak kadag iti anak ko. Aglalo iti may saag pailaeng iti abroad. Ngem gapu ti ayat ko nga maikan ti pamilyak iti naranya nga masakbayan. Inibturak ti rigat, inibturak ti iliw. Unay adda iti mangibagbaga nga ang mga masulisog ti asawa, iti kaawan mo dito'y mare. Makaamumet na ti asawak na agpasulisog. Mapanunot naman siguro nga narigat ti biyag ko dito'y abroad. Saan met siguro? Nagtalinaed ti talek ko iti asawak no payad dalat tamod dagiti panakailawan na, dalat tamod dagiti panakayawawan na. Angim timit kedi pagyamanak iti asawak. Di nakmat kedi isuksukat. Kastangas talaga siguro dagiti taga-radyo. Ngayon ti number 1 nga pinanunot ko kasin yung kadagiti talong anak mi. Nasken nga mapagbasak ida, mapagbasa mi ida, mapagturpos mi ida. Ket no mapagturpos mi to idan. So marunong tumeten, mangipatakder kami ti bukod mi abalay. Gaputa na si singpet med dagiti anak mi kasin yung aglalo ti inauna, ni Junior. Ket gaputa na singpet ni Junior ket iso tinaudi nga nagturpos iti college. Tanayaw awan pay laeng. Nabayagan nga nakaradwar dagiti adjen na ngem isuna agbasbasa pay laeng iti. Isot number 1 ang nagbalin nga sakit ti ulo. Isot number 1 nga rason no ape nga nag-extendak iti abroad. Nabayag kuman nga nagforgudak. Angim na udimet nga nagturpos ti asawa, gaputa nasapa met nga nagpamilya. Nasapa, di pa nakapagturpos ket nakasikugen. Angim tibit ket di pagyamanak iti inauna nga anak ko ni Junior. Responsable met ket di amo na met idin ti agtrabaho bayat ngagbasbasa. Idi nagsardeng napan met nagtrabaho. Nadungumet isuna. Nadungu isuna iti anak na. Iti putot na. Diyak lamo nung nadungu iti asawa na. Sarding gunsan. Kakatawaan dak mo digituin. Kaya di makapagturpos aminen dagiti talong anak mi kasin yung insarunomi met ti panakay patakder ti bukod mi abalay. Nga uri saan nga napinta sa balay basta sementado, konkreto, adalinong na, ada bukod na kwarto dagiti anak ko. Uri saan nga napintas, uri awan ti ka design na basta importante ada makuna nga balay mi nga bukod mi. Kalpasan nga makagatang kami iti bukod mi nga daga, pinatakderan mi met adagos iti balay. Ket saan pa nga nalpas ti balay mi kasin yung iti agawidak, nagforgood akon dita Pilipinas, adameten bukod nga pagtrabahuan dagiti talong anak mi. Adamet idin bukod da nga
adabuko da na pamilya ti inauna, ti may kadwa, ti may katlo, inaudi, si marunomot nga nagasawa, naudi met dati nagtinga. Sa angkulatan nga istorya, dagiti nagbalin nga manugang ko kasinyo, agpokus telatan kadagiti kada kami lang. Sa balin to nga suraten, dagiti about ti manugang. More than 7 years nga nagabrodak kasinyo, kat kaasin na po Diyos, at damet nakakitkitaak, at damet makuna nga bunga, ti sakripisyo, iti pito atawen nga nasurok, iti balasiw tao. Angin ti makadakes kasinyong kalpasan ti managobrod ko. Anya nga ti sumaruno. Kadi nagsubli manen iti radyo ti asawa kasinyong nagsubli ti radyo ngem sa bali nga radyo. Kasi dati nga trabaho na, nagipasat surat, agsurat ti drama. Ket dito'y manen nga mariknami ti rigat ti biyag aglalo ta umadumet nga umado ti apu ko mi. Nga makita mi nga marigatan di kiti anak mi ket nga di mi matulungan ni daket nasakit tinakin mi. Nga di kiti apu ko mi ket ada di kiti kayat da kumagatangan ngem gapu ti rigat ti biyag ket saan nga maited dagiti anak mi. Nga mabalin ko makit da kami nga apo, da kami nga lolo ken lola, da kami ti mangted kadakwadan, kadigiti apo ko min, kadigiti kasapulan dan. Angim anya nga ti maramidan mi kat nababalat tamot ti rate ti radyo. Radyo mo ti kang runaan nga pagsapulan ti asawa. Siyak, kompormelat tamot nga mabalin nga negosyo, kas kung na nagdirect selling ak ti Avon, Natasha, personal collection, MSE. Urean niya nga, mabalin nga serken nga pamataudad ti kwarta, matulungak laing ti asawak, ket matulungan mi met dagiti apu ko mi. Aging ga kasinyong nga naadaan tayo iti social media. Aging ga nga naiyam-am mo kada kami wenno naadal mi dati panagprograma iti Facebook. Babaen met titulong dagiti anak mi gaputa syempre dakam nga agasawa saan kami met nga teki. Saan kami met ammo nga gamuluan ti social media, ti technology. Amo mi lang ako tingtingin ti cellphone mi ang no technicalities ket di mi ammo. Babayan titulong dagiti anak mi ket nakapagrugi kami iti Facebook live streaming. Iti mismo nga balay mi. Iti maysa nga siled. Dito'y balay mi, dito'y nga nangrugi. Ti dirmanong nemi. Apang lilan. Nga di mi amoy di no anya ti pagtungpalan na, no anya pagbanal, anya mapasama. Di mininamnama idi nga dumakkel, umado, ti viewers mi. Naragsak kami idin no adda 10 nga viewers. Ket idi agbainte ti viewers ni Lakay Kon, apo, naragsak kami. Aglalo di makita min nga addat balasiw taaw kaaduan dagiti viewers na nga may samot ten nga tumulong nga tumulong ti agi-sponsor, tumulong iti panaka-improve ti studio mi. Makita da nga saan pa nga napintaan deti diding ti kwarto nga pagprogramaan ti asawa. Makita da nga saan nga na mangigda ti audio, ti quality ti audio na saan nga napintas. Gaputa sinsinan mo't laing dagiti equipments nga nang rugrugyan ti asawa.
Aging nga imado ti viewers ket gaputa nakad-adu dagiti nasasayaat nga sponsors aglalo digiti addad balasyo taaw nga maysa-maysa mo ten nga mangi-pledge ti kwarta nga i-improve yo ta studio yo napintas ti programa yo Manong Nemi ala ituloy yo ket dakkel ti maitulong yo kada kami aglalo kada kami nga addad balasyo taaw dakkel ti nga liwliwat maited yo kada kami manong deti ti isend ko kada kayo tapno makagatang kay ti baro nga equipments yo mapapintas yo ti studio yo mapapintas yo ti serbisyo ti internet yo dakkel launa pagyamanan mi kadakkwada kasin yung aging nga naglabas ti panawen umadadudan umabot met 10 ti gasot manay-nayunan nga manay-nayon ti sponsors mi ket puminpintas ti studio mi lakay deti summit ten ti uray ti nga gasat tayo wen nga rod bakit babayin to social media ken ti internet dito yan nga maaramat ko nga nasaya ti talentok ado ti mangdayaw ado ti maka-appreciate ti talentok at lalo ka di kita balasyo taaw manay-nayunan ti sponsors tayo iso nga pinpintasik pa ti panagibasa ti surat kit talaga alakay tapno no saan ti nga mapabainan tapno no met maliwliwam di kita tapno maragsakan di kita sponsors ti problema nga bakit kita awan ti mapanunot ko nga napintas nga istorya kaano pa nga di ka makapanunot ti napintas nga istorya jak manam mo intamang kay DJ kwarto bakit aping intet kwarto intaman nagpanunot iti napintas nga istorya isuntot sumarunong ibasak ti dirmanong Nemi teta ka man misyong alumay ka na kayang pelang katuwin puuni ka magtin apay ti among kepoy wen kasin yung agtawen ni din ti asawak itinarok nasurok 50 ngem 50 ka di 60 ko na Hanggayam. Dandani ag senior citizen ti asawa kasin yung narugso pay laeng idi. Natunggal kasapulan na ti agpanunot iti napintas nga istorya nga ibasa na ket guyuden na kiti siled mi. Nalalay nga kag istorya no ko Nalalay nga kag panunot istorya bakit? Ala sige routine. Sige. Bakit? Deto yan tigasat na bakit? Naglaing ka nga talaga misyong. Ure no ag senior kanton. Ay kit talaga. Apay kepoy. Nalalay nga pengem ni junior. Nagtuloy-tuloy nga rod ti panagdakkel ti Nemar si studio panagdakkel ti studio mi babae ni ti tulong dagiti naayat nga sponsors nga no aglaplapusanan dagiti blessing nga ipapaayda kada kami kat kami met iburay kadagiti agkasapulan tapat siyan mi kasin yung anya ti blessing nga ited daking ka, nga ipaay daking ka, kaya ipaay mo metit sa bali. Tamamati kami nga agasawa, nga it's better to receive, or to give than to receive. It's better to give than to receive. Ngano nalukay ka iti kwarta, kat nalukay met ti panagsangpet na. Nguna nairot ka iti kwarta, nairot met ti panagsangpet na. Kat gabutan na lukay ti panagsangpet ti kwarta idinta tuloy-tuloyen ti panagdakkel ti studio mi kat kastamet ti kinalukay mi nga mangiburay kadagiti naglaplapusanan nga blessing. Dito yan nga madlaw mi kasin yung medyo alakit marik namin mat basit tirigat aglalugat aggato mat ti prespresyo ang dito yung talaga nga narik namin ti makunang nga success
Success nga kang unahan nga rason ket gapo iti talento ti asawa. Ken gapo iti panagtinulong mi nga agasawa. Tadayta ti sikreto iti balaygi ti agasawa. Kasi ko na ti asawa, dapat you love your work. Love your work and you don't feel like you have to work a day in your life nga kunana. Ngano napategking ka ti aramidem no napategking ka ti trabaho. Di ka pulos mabannog. Kasta ti asawa. Gaputa amuna nga adot maliliwaan na adot ti maragsakan kadagiti programa na ala samot lang may mesat ket ng programa ninayunan naman ti programa nan aging ka nga ni kayat dan sa digiti viewers ti kang kanta mangala ti singers tayo angem ti alain ti nga singers digiti saan nga profesional alan tayo digiti kapuros nga singers digiti agkasapulan. Kas ko ba digiti estudyante nga kayat da nga digiti estudyante nga marigrigat. Digiti ada talento nga agkanta nga kayat da nga makapagbasa. Digiti marigatan tinagan nakadakwada nga pagbasayan ida. Ala, sumapol kit tayo mga arti dalay nga kumakanta ta. Aglalo ka digiti estudyante tapno matulungan ta ida. Kasta nga ron tinaramid mi kasin yung katitan nga tinagrugyan ti panagalami iti singers iti studio mi. Met adumet ten tinatultulungan mi. Aging nga pati ni Junior ket saan laengen nga off camera ti trabaho nan ta dati iso na met ti mesa nga in charge ti technical aspect ti anami aglalo ti fan page ti YouTube nga panagaramid video panagaramid ti kankanta lyrics edita rinugyan na meten ti nagprograma. Taadamet basit talento nga natawid na kini amana nga agibasa iti surat. Ket edita magustuhan na meten nagtultuloy nga roadmet kasin yung ket nakaragragsakak edita makita dagiti agama ni senior ken ni junior nga agibasa da nga dua iti drama iti surat nga agsarunoda nakaragsakak kasin yung angin anya kad ti problema kasin yung iti adda pelat radyo ti asawa nga di da makitkita ti langana nga boses laeng ti mangegda adun dagiti nagbalin nga problema adun dagiti kursonada iti asawa gapot kinapintas kinalamiis ti boses na ngemi di tasim mikat meten iti Facebook nga saan dalay nga mangeg tinapintas sa boses na no di ket makita da payen ti langana nga agibasbasa iti surat ad manen nga nagproblema takunada sa alagayan nga napintas ti boses na no kasanot kinapintas ti boses na kasyemet ti kinagwapo na ket ti problema kasin yung baka daytan tumet ti sumarunong nga tawiden ti junior anak saan mami anya nga ta reaction da je baban agding dingeg day tala unay ti dawdawat ko kasin yung talagat samot nga napintas ti boses ni junior kasin yung jak amo no anyat problema
pa iti problema. Basta yung ba, gapot a birthday ko kano, ket iso kano ti basa ni Yongyong. Ala kasi nyong awmat ket iti problema. Saan mat ket di nga lasken nga balakadan dak taawanen ti sapulek pay iti kinasayat ti Diyos kada kami. Iti kinasayat dagiti tattao nga mga ayat kada kami. Ket iti daytoy nga kasangay ko kasinyong nakurang daytoy nga aldaw tapno agyamanak kadagiti amin nga nakatulong kada kami nga agasawa. Tapno no madanon mi ti anyaman nga ayan mi ita. Nga buo ti pamilya mi, naragsak kami. Nga awan tinakana nga parparikot mi. Anya palat sa pulem. Saan kami man nga makuna nga baknang. Angem makatulong kami iti padami nga tao ket dayta launay iti pagragsakan mi. Dati ko na akon no anya ti maiburay nga blessing nga aglaplapusanan. Iburay mi met iti sabali. Dayta tinasursuro mi kadigiti nang biag ti MRC Studio. Dagiti makuna nga sponsors. Ano awan dagiti sponsors mi, awan kami. Ket babayan ka dati nga panangisurat, dati panangibasa ni Yongyong, dati nga surat. Ket pangapagyaman na kada kayo. Uray no saan nga sponsors, no agbibuya kayo. Ket suportaran nyo ti MRC Studio, dagiti agi-share. Dagiti mga ayat kada kami. Thank you. Manipod ti kaunggan ti pusok. Ken on behalf of MRC Studio family, we love you all. Ket sabay ko mga tagtultuloy ti panang tarabayo kada kami, ti panaki dangdanggayo kada kami, panakiragragsak yo kada kami. Na nagbalin kayon nga paset ti pamilyami iti MRC Studio. Ala pasensya kayo no nanay-nayunan man dati imbasa ni Yongyong. Aglalo ka digiti part nga ibagana nga isot kasi singpetan nga kadakwada nga agkakabsat. Kaya iso nga talaga tinagbali nga sakit ti ulok. Deta ni Yongyong. More power to you mga kasin. At sapay kuma kadadupay ti blessing nga maawat yu iti biyag. Sapay kumanta na salun at tay amin. At sapay kuma tayo sumaruno nga kasangay ko adda kay to pay laeng ken adunto tay adu tay tumanen ko na kuma. Thank you and God bless everyone. Toy saan met nga nagsurat ni Yongyong Latanti ng Aramid, Merlin, Itilawag City.